Ari patang matahari turun, awan ibarat merah sagu, malam nanindak lamolai. Badoroh tanah penimbunan tatagak mejan nanduo, manyalo si pudiang hitam, kubu tatimbun orang pai. Awak itu sedalam kubu oleh. Ya kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Bukareh ke Kota Tangah, singgah Sabanta ke Tambuo, tetaplah beramal saleh kepada Allah. Boleh nanti sadonyo kita masuk surga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsalnaha syahidan wa mubasysyiran wa nadhira. Wada'iyan ilallahi bi'idnihi wa sirajan munira wa basyiril mu'minina bi'anna lahum minallahi fadlan kabira. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah basyirau wa nadhira. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyusbituka au yaqtuluka au yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Wa qala aidan walladzina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillah walladzina awaw wa nasaru ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-muhajiru man hajara ma nahallahu an. Rawahul Muslim. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Haq Jorong Tambuo, Kecamatan Tilatang Kamang, nan kita muliakan Inyi Wali Negari, Ketua Kan sadonyo Inyi Jorong, seluruh ketua-ketua adat dan budaya Minangkabau di Tilatang Kamang, seluruh ibu-ibu bundo kanduang nan ko litak kami tampe minta nasi, ko aye awih tampe minta aye.
Sesudah tamu bararak datang, jamaah bararak tibo, sarok di laman lah beliau sapu, bananti jo pintu nanta boka, sarato lapiak nanta kambang. Lah bariri kita di ruang tapi basanda di tuang tengah, mangko beliau ibu-ibu nan jadi janang lah manganangahan kue nan sapiriang air nan sagale. Kini ambo pantuni cile kue nan katanga ko. Tali kaye panjang 9, urang mamape hate pelang kane lah anak lumbo-lumbo, ambil air basuh lah tangan, makanlah kue nan taidang, jangan ditinggal cie jo. Abi yang kasadonya. Sabok kalau awak babaso, ibu-ibu bundo kanduang ko bapantun nabe ko, mandanga pantun no tu ibu hati awak. Kalau awak babaso ado pantun no, ado. Payo kumbuh di tepi jalan, tampak nandari sari lama, jalan gadang ke Pekanbaru, sesimpang ke Tanjung Pati, nan jauh lah kami dakean, nan matah lah kami masak, jamaah babaso tentang itu, jauh taibo hati kami. Ko ibaco no pantun ni biko, maka lalai jangan mengangak yo. Ini bapak-bapak dan ibu. Boleh senang hati ibu ye, boleh senang hati ibu-ibu. Yo bu, yo je. Akalah. Ambo beko sudah mengaji saya makan. Nah. Nan kita hormati nenek mama urek tunggang pucuak nan boleh di nagari. Dahan rampak daun narimbun jo pusako. Putiak labek buah nan masak makanan anak kemanakan. Nan baure cakam ke tanah jauh tahun jam kapitalo. Panuhlah bumi di rumpunnya. Di gampo indak tabokekkan di badai alun katauliang konon kok goyang angin lalu. Dahannya cupak jo gantang barantiang bari balabe, badaun rimbun jo adek bebuah katonan bana. Mudah-mudahan ini mama ditambu kondak penjual tanah. Ambo doakan nan kurang ditukua nan singke diuleh janawak basiabi. Mudah-mudahan anak kemanakan cucu-cucu kita nang katibo ado jonyo basawah satampang bani ado jonyo membuat kapuk atau lumbuang tampai padi. No namo no kan seketik sebedan tampai padi lumbuang tampai nasi seketik sebedan ya kan. Mudah-mudahan anak-anak kemenakan kita bisa jo menikmati sako jo pusako nan dipeliaro dek nenek mama. Amin. Kita hormati orang siak terdiri dari alim ulama, ado imam, ado qadi, ado katib, ado bilal. Semuanya kita namakan orang alim. Kalau berkumpul orang alim itu jadi jamak namanya ulama. Ulama itu siapa? Al-ulama warasatul anbiya. Ulama itu pewaris Nabi. Jadi kalau ulama itu pewaris Nabi, air janih tapian suci, minuman anak di nagari, nan basuluh tarang di dunia, bendangnya sampai ke akhirat, duduknya baca min kitab, tagaknya rintang jo pitua, kapai tampai batanyo, kapulang tampai babarito, yang menularkan ilmu agama kepada umat setiap hari. Jadi awak-awak nan tak ulama pak, bu, acoklah batanyo ke ulama. Kalau duduk awak jo ulama, bertambah ilmu.
Duduk awak je orang mengalihkan anyi. Duduk awak je induk-induk taruh engak awak tanya. Induk-induk tempat duduk cik boleh asalnya. Biar awak cik, bini awak cik. Selain dari itu awak pasti dihasut oleh iblis. Jadi bodoh awak jadinya. Ya kan? Kalau duduk je orang menjual parfum, arun awak dino. Kalau di Padang kan harum. Di negara aku harun. Ya kan? Di mana negara Ustaz? Kau di Basoba. Ya kan? Orang Basoba lang-alang orang Kamang mengumpat tali. Kok lai kayo dunia takambang nambansek baibo baibo hati. Tapi jan baibo hati bana. Bab itu bansek jo kayo takdir Allah. Kecil awak orang kayo-kayo ko pak kasadonyo kapai naik haji kiranya ndak la nyungguan pitin tu naik haji nyo ambil balik nyo balik to baru la nyungguan lo piti sekali lai kapai naik haji nyo ambil balik nyo buat rumah kos la nyungguan lo piti sekali lai tu naik haji nyo ambil lo balik nyo buat heler pengilian padi ya kan akhirnya sadonyo tu alun dapek nyo menikmati rumah kos alun ditio seonyo eler padi alun lamo jalan oto alun lamo dipakai awak mati. Hari patang matahari turun awan ibarat merah sago malam nanindak lamo lai badoroh tanah penimbunan tataga mejan nanduo manyalo sipudiang hitam kubu tatimbun orang pai awak itu sedalam kubu le. Ya kan? Jadi ibu-ibu nan bapitih, ya kan? Dia ada Allah rasaki ko indah talaki payaji le karano antri. Tapi ibu kayo ajan di nantian jo haji reguler, pai jo haji proda. Kalau pitih banyak jangan ditunggu jo haji reguler tu sampili karyang lah nama-nama. Ya kan? Barangke jo haji proda. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, sadonyo kurang Pak Ustaz. Barangke umrah. Untuk bulan Desember samo jo den pai. Akonyo, aponyo, salnyo. Iko orang semando orang tambu boleh nampak jaket ni pakai na tu na. PT berkah travel umrah. Kan tua no di Pekanbaru. Tapi kalau ibu ingin barangke jodoh tua marajo nan batungke ameh, tungkenya saya ameh. Nampak taruh orang dari jauh. Ya kan? Jadi besok ko kami ke barangke, beliau nan sedang memoto ibu tu cia. Ya kan? Atunya bawa nak daronya sekali. Dia bawa nak daro ke di bawah tu ndak ada. Jadi badan seorang sedih bawa besok. Ya kan? Ingin barangke bareng jo Ustaz Ristawardi, baikonyo bagi beko brosurnya langsung mendaftar jonyo. Kami kan dari Kamang barangke dari Pekanbaru, ijapui no joto kenia. Lai terangah ibu tu. Itu. Baiko mendaftar kena sekali. Kalau ibu rangkek tanggal 6 Desember tu kalau lain tak mati ya mo. Bamang kau Ustaz sabui mati. Mati kau tak perlu sakit. Mati kau tak perlu gaek. Mati tu tak dia tahu. Ya kan? Hari raya haji tahun dahulu bana, lai tahu Buya Marnis Barum. Alai orang Muhammadiyah. Salam kutubah ngerti kan? Ndaknya tunggu di Allah tu. Kalau aja sampai sedang berketubah. Ustaz Yahya Waloni, orang dari Kristen masuk Islam tu, itu meninggal kutubah Jumaat di Makassar. Jadi orang sedang kutubah Jumaat, Pak, kalau ajal ndak sampai, ndak ditunggu di Allah. Apalah ya Pak nampak kuah itu nak kena tunggu di Allah. Nan sedang berburu.
Ya kan? Sadang orang sadang sembahyang tu naknya tunggu dia Allah. Kalau aja sampai tu mangkojan bakwa jo. Ya kan? Ini ibu-ibu. Orang pajudi ko pak nan manang katagihan, nan kalah penasaran apabila kau rentinya. Ya kan? Laki-laki sikota niayonya bu. Pertama gilo di pangkai, kedua gilo di judi, ketiga gilo babini. Atau sensaro laki-laki itu jadinya. Bu, bamang ko iti igulai kulabu no di orang. Tapi orang kan menyebut gulai hijau. Adi baso hijau tu kulabu namanya. Siko ba? Ayo, kulabu daun. Abang mangkoi tiak ko di gulai hijau orang lai tahu ibu sabak nang. Abia dan tarangan. Jalan lo nak. Sabak Pak Abbas tu sedang memoto, kalau dapatnya memoto tu ibu galak. Jadi rancak video tu. Aku ibu betul. Amele lo ayo ludah juga. Buruk video dia nang. Ra, galak yo. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, para jemaah. Ambo disuruh dek biaya dulu. Kalau di kamang biaya atau amai? Amai. Ano sama sana tu. Biaya, amai, amak. Ibu, bunda. Mami. Tapi orang lama no di baso, dah ada nambah mami tu do. Biaya. Bu, iko ketidiang nan di jalanan cucu ambo, ko ketidiang ana mono. Infak. Kalau sedekah, indah ada piti, awak bisa aja bersedekah. Sabok galak sedekah. Cucu. Oh cucu. Psikolog. Kalau infak ko harus diisi. Tapi kalau sedekah boleh galak saya. Pi ke ketidiang ko galak sewa nak bisinya celialah. 5 bisi. Di kalau ketidiang ko jalan isi ko di. Jangan ada nambah kicu. Ya kan, ada aja ketidiang lalu ko no pura-pura lalu. Nampak ini ketidiang di sudut sini. Ala terlampau ketidiang tu ko no jago le. Itu namono orang sempilik kariang. Allah lah ada sempilik kawak. Taraga jo di durian, isuruhno durian berbuah. Taraga jo manggih, isuruhno manggih berbuah. Taraga jo ano, jo pauah jo kuini, isuruhno berbuah. Ndak ada Allah tu pemurah kawak sadon. Bu, ibu pernah ndak gubaloi tiak jo pak-pak ketika ketek? Sedang mengaji, ambo nyuruh makan. Dia kan tu nak jadi mengaji. Ambo baik kau salah nak. Ni kan sudah mengaji. Kebawaan tu lu kuat orang yang makan ni bawah. Minum dah barang. Jadi itiak kami itu 22 ekor. Ambo tanya ke biaya, itiak nan 22 ekor ko baran nan jantan ko biaya. Dua no. Dulu ambo ketek tu ndak mengerti ambo no. Ambo lagai ko berfikir ambo. Rupa no itiak ko banyak bini mayot. Sabale surang bini no. Kalau dicali itiak jantan gua bajalan saya rasa ndak ketalok mangan. Ya kan? Babunyi ndaklah kencang. Kalau itiak batino kan heboh kandang dia. Wah je kan? Kalau itiak jantan itu saja. Tapi tagih sabalih bini no. Jadilah batalu bini itiak ko. Batanyo lah itiak jantan ko ka itiak batino ko. Dia barai ko talu. Ambo sabalih dah. Awak bara ambo 9. Amaram lalai. Rupo no bini tiak ko bacilalek di bibi sadono.
manti durako ke suami. Siapa dia tu ikut dia batalu ada nyuang suruh maram je. Wah lah maram lain kalau mak dia tu maj. Ya kan? Acu itu itiak batino ko kalaki no. Anan jantan naden ko kepala rumah tangga. Mencarian makanan yu aden maram tugas adinda. Itiak batino ko ndak muat. Antah di mana pe akadi tiak jantan ko isarayo ano marami talu ko ke indu ayam. Indu ayam ko kok waralo dapat pitih ko lah waram milo talu tiak ko. Lai mana teh tiga pakan talu tu indak karena talu tiak ko tabah. 9 pakan mangko bana teh. Lah keluar anak dari talu lamo indu ayam kota manuang tu. Tiba kawan no dari Piaman. Wah teman cik ni. Dia awak cetok awak unciang nyo pijak je. Awak cuba maja mengakeh banang je. Yo nan mana teh tu talui iti laba puta indu ayam ko maja anak no mengakeh lemo. Indak sabok no anak iti. Anak iti ko lamo-lamo gadang. Indu iti nan tak muah maram cako gae. Apa iti nan tak muah menggantian bini maram gae. Indu ayam salah kaprah. Ya kan? Supaya iti ko jan mati percuma atung ko idabiah no dorang ai gulai jau no tu sabok no kalau tahu ibu sabok no do habis tu curi tolo ke kawan itu pangka no itiak jantan itiak betino didabiah orang di gulai jau. Dia pak kalau ingin lo di gulai jau dia nak asio-sio lah nak gilo babini telah serupa itiak tu. Nah, jadi kita lanjutkan bapak-bapak, ibu-ibu. Jadi Nabi lahir dihitung 571 Masehi tahun gajah. Karena tahun Hijriah halunado zaman itu. Bangun ko namo tahun gajah ada Raja Habsi namanya Abraha nyo kemancuan Ka'bah go jo tentara pakai gajah. Akhirnya turun ayat mengasih tahu akibat orang yang akan menghancurkan tempat beribadah orang Islam, maka Allah menghukum mereka. Alam tarakai fa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Akapatang ko Amerika dapat hukuman dari burung ababil tu. Terbakar kota besarnya yang bernama LA. Los Angeles. Di mana dulu LA tu cik pindah Los Angeles tu. Lubu Aluang. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, Nabi lahir ketika tu. Diagihlah nama tahunnya tahun gajah. Jadi tahun Hijriah ku pabilo adonyo pabilo disusun di zaman Khalifah Umar bin Khattab. Ndak di zaman Nabi, ndak di zaman Abu Bakar. Bamang ko timbul niat de Umar bin Khattab menyusun tahun Islam karena beliau membuat surah ndak pakai tanggal. Mangko panianglah sekretaris tanggal bara sore nan disuruh cari ko. Akhirnya beliau kumpulkanlah seluruh komponen masyarakat. Jadi apa nang kadibuik ko nampaknya Pak ajaran Allah ka Nabi, ya kan? Tetap awak musyawarah, ndak bisa putus seorang. Aikolah nan disindian de orang Minang duduk bersama lapang, duduk seorang sampai ada kumpulan de Umar bin Khattab.
Kata beliau, ambolah acok karena sindie, sore ambo ndak pakai tanggal. Akini apa-apa ibu-ibu pemuda lah berkumpul, mausul lah tahun na rancak dinamoi tahun Islam. Dia ge kesempatan dulu ke ibu-ibu. Sebab ibu-ibu ko munculnya sama jo cappuccino karam. Sudah sembahyang orang zikir di muka, hanyalah heboh di belakang. Itu di mas yang bawa pai itu ibu-ibu ko. Ya kan? Kalau indaknya heboh tu hanyalah lo. Ala itu fitrahnya nampaknya. Di kami ndak lo ada. Kok kaberang na kami sia kabini kami ko ndak ibu-ibu. Ya kan ada. Di padiat. Bu, ibu ada mausul kecek kalipah. Lahi pak kalipah. Apa usul ibu? Kami mausulkan tahun Islam ko diagiah namo tahun miladiah. Milad apa artinya? Kelahiran. Ya kan? Kita hitung saja lahir Nabi, dicatat di pak kalipah. Dek do tulis rapat. Ala dicatat itu ditanya lo pak lai. Apa-apa ada mausul. Iyo. Apa usul apa-apa? Kita agiah namanya tahun Islam ko tahun nubuah. Kita hitung saja Nabi diangkat jadi Rasul. Dicatat lo dek kalipah. Tu diminta lo pemuda lai. Pemuda ko agih harus diagih waktu pak. Awak dek pernah dijajah Belanda pak. Banyak orang Minang ko ndak percaya je pemuda. Di kamang talan nak tahu pak. Dia lain. Inyo mudo wana baru. Gadangnya tabau di daging tinggi tabau di rueh. Kacau organisasi ko inyo beko. Awak salah nanggai ko. Dak uluak makan karak dari inyo. Padahal nak ngecek cuiko ko SD sendak sampai sekolah. Nan mudo nan cadik tadi S3. Ya kan? Biar datuk nampak nak tamat SD ndak sama cadik pak jenyo tu doh. Percayalah jombo. Ya kan? Bertahun-tahunnya sekolah. Jadi awak nang gaek ko indak ke menungkik langi iduk doh pak. Agih kepercayaan kenan mudo. Orang gaek nan tak mau bagi kepercayaan tu sia. Orang namanya ko dirinya ndak kamati. Itu yang pertama. Nang keduanya takut tempi. Mengaku salah, ya ndak? Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ainyo lah baik, gigi lah habis hati bawah. Ainyo je maju jadi imam. Lahsa sebenarnya baca sadanya. Ada huruf nan dari S, tapi membacanya berbeda. Ada sad di pangkal lidah. Ada shim, ada sim, ada tha. Bagi orang yang tak bagi gi pak jangan jadi imam je lai. Lai terangan pak tu. Percaya kena mudah dari awak lai. Jadi tha sesadonya. Ihdinas siratal. Anak batu bacaan tu lai. Suara lah garu, angok lah sasak nasi dingin lah bambui. Bang kombo baca itu. Ada orang membisikan itu kambo. Encak ambo sampai saya sebab ambo mengecek dek diundang mengaji kalau kanya. Kambo aja ya pak ambo imbo surang-surang tak mungkin. Ini bapak-bapak ini. Dek dipercaya ambo berceramah ambo sampai. Jadi Umar bin Khattab mana tuanya jawab. Tapi pikirannya lah maju. Nyuagih kesempatan anak muda. Anak muda ada mausul ndak? Lahi pak kelipah. Aduh. Kami mausulkan tahun Islam tu diagih nama tahun Hijriyah. Anak mana ni pakai pak? Kendaknya kan lalu nambah urel itu doa. Nama mana ni pakai? Usul anak muda. Jadi Umar bin Khattab tu itulah orang tua yang bijaksana di zaman itu. Nyo ndak datuk ke tu pak? Ndak suku jambak ke nyo tu doh.
Ya kan, sukunya Quraisy. Cuy itu bijaksananya beliau. Tapi nyotes lu. Mamanye basinggari mencancang balandasan kaji badalie kato bemisa. Apa alasan kalian? Magiah namo tahun Hijriah. Ibu-ibu je pak tadi ndak tanya alasannya Dek Umar tiba dia anak muda. Nyo tanya, nyo uji kemampuan anak muda ke. Kalau kami di Darwan dulu kan naik jabatan asesmen namanya. Ya kan? Apa kata anak muda tu? Pak, kalau kita agih nama tahun miladiah. Sama so Nabi jolong lahir Pak. Bangsa kita ini bangsa jahiliyah. Karena jahiliyahnya, nyo malu beranak padusi Pak. Kalau layan nak padusi nyo kubuan idui-idui. Padahal anak padusi ko ibarat cincin jari mani. Pamenan ayah jo bundonyo limpapeh rumah nang gadang. Ubek jari palare damam sidingin tanpa di kapalo. Guno sam kandih diladangkan kaganti baladang lado. Guno nak gadih digadangkan kapang ganti amak kok tuo. Adi orang jahiliyah dulu nyo bunuh. Mandangnya itu langsung mararau margo Pak. Mararaunya Pak. Asabaknya ke Pak. Asabaknya Bu. Beliau di zaman jahiliyah pernah mengerjakan itu. Diketahuinya anaknya perempuan dikuburnya hidup. Jadi Umar tu gadang dosanya dulu Pak. Tapi nya dijamin masuk surga. Jadi apa nambah dosa gadangnya sampai putus asa lo. Ya. Minta ampun tahu. Laisa banyak buaya di lautan. Ada orang gaib nak sembahyang-sembahyang sampai gini Pak. Hanya suruh adik kemen sembahyang lah mak. Dia lah segala dosa dan buaya yang tangguang lah je. Masuk neraka na dia nanti kali ada kawan di dalam sama je. Nyo kecil nak aku lah neraka tu. Tapi jak pun tuang rokok saya nak berterompak, ya kan? Angui tapak ni no. Apa lain masuk neraka. Jadi kalah tak boleh putus ya. Putus asa minta ampun taruh. Umar pernah membunuh anak Pak. Tapi dijamin masuk surga. Setelahnya tobat, dosa tu tak nyobuik lagi. Karena tingginya iman Umar tu Pak, datang Umar ko dari simpang kapau, dari Pandan. Ibili datang dari Bukhari. Aminda ibili ko. Nyo tanyo dek kawannya bang ko mindang dak lantai dengan dem bertemu Umar tu saja. Dak tatantang mentaginya di den. Badabok-dabok darah den. Kalau Umar tambuo ko nyo irian sia malam dek beli. Ni bapak-bapak ini. Ba anak tagalicik dari jalan. Kan. Umar diwaso itu jo. Ya kan? Akalahnya jauh itu dia nak muda itu kalau menangi Umar lah tanang no balik lah boleh ambo mengecek Pak. Terima kasih ya nak. Engkau mengingatkan saya untuk minta ampun lagi. Bapakmu ini yang pernah melakukan itu nak. Jadi ibu-ibu kalau lah jaleh kandungan ibu-ibu muda gua lah bantu orangnya di dalam ibu jolono kabe. Pindah taluk dah lah jadi anak no. Jangan diguguran dah. Lain terang di ibu-ibu tu. Kalian nak muda-muda kau bisa aja mengandung lah kama. Tapi kalau nak lagai bentuk taruhan bau kau laki sana dah lah. Ya kan? Tu nak kau mengandung tu dah. Ada orang lah jale jadi anak di dalam tu hanya gugur hanya kandungan. Tak tanggung dosanya tu dah. Nan kamagi rasa ki anak tu au cula lai anak tu kyo nyo timbul se anak awak cie tu timbul kasih sayang ala cie anak man ke cie awak kira dia dia Allah ko lihat sayang juga kenang kedua tu ndak lah sampai anak ko tujuh lah ia nang ke-8 sayang juga ndak amo awak menukar anak tujuh orang sia nak menimbun kasih sayang tu Allah bina itu selamanya. Kalau tahun nubuah kita lagi Pak,
Sajak Nabi diangkat jadi Rasul, beliau banyak orang menantang baru. Dimusuhi Nabi itu dia orang ketika beliau mulai jadi Rasul. Baru itu ajarannya tak tamakan di orang. Orang kolah tak biasa menyembah patuang. Orang kolah tak biasa tawaf di Kaabah batilanjang. Orang kolah tak biasa mambil celengan nanado di patuang dan tagantuang di Kaabah. Kalau agama nan dibawa Nabi diterima, sadono ndak boleh lai. Nan kali makan nan halal. Jadi kalau kita lagi tahun nubuah, ko menurut kami, ko Pak Amin tak maaf kami, kecil anak muda cako, ya kan? Kurang tapik menurut kami. Tapi kalau kita lagi apa namanya tahun Hijriah, rasanya ndak bakal lebihan kami mengecek. Sadang tapik pasang bola pukul 2 balik matahari di tengah bana tulang punggung. Bab itu kecik Umar. Sajak Nabi hijrah, Islam sampai ke Romawi. Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Persia. Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Gibraltar. Sejak Nabi hijrah, Islam sampai ke Tambuk. Ke Tambuk. Jadi sebelum Nabi hijrah ke Madinah, Pak, alunado agama Islam tu lapih keluar. Hanya sekitar Mekah. Bara orang baru nan Islam di Mekah tu 90 orang. Waktu 3 tahun Nabi berdakwah tu. Lalu ada Nabi itu putus asa? Enggak. Abang kau pindah ke Madinah, apa kau beliau takut dibunuh? Enggak. Semua je Pak bertanam. Awak di kampung kau banyak bertani. Nan bijo kau rancak tampang kau elok, tapi tanah ranggiang. Ya kan? Ada cari tanah nan subur untuk menanam. Bibit Islam itu sangat indah. Alun bisa orang menerima bana di Makkah lai. Mangko tanahnya nan cocok untuk menanam bijo Islam tu di Madinah. Atau kau disuruh Nabi pindah ke Madinah. Tiba di Madinah tu Nabi langsung berhasil. Hasil pertama apa? Langsung beliau salat Jumat. Kalau dua tiga tadi tu. Jadi Islam tu berkembang kapan? Setelah Nabi itu mencari ladang lain untuk menanam bijo. Keberhasilan pertama tadi salat Jumat pertama di Kuba. Sudah tu dibuat musaji lai. Sampai kini ambo umrah Januari. Ya kan? Pai ke musaji Kuba tu. Umrah lu balik April berapa bulan tu nyo? Lalu tambah lu bangun nanya celai. Sebab di sinan banyak minyak. Kependuduk tidak diwajibkan pajak. Orang kalau habis BBM-nya inyo semisi tu tidak membayar apabila Indonesia bisa itu. Kinilah membayar Pak, berjam-jam orang ke membeli minyak tu. Pakai barcode lah tu. Ibu-ibu muda, anak-anak saya ini. Ada tak kalian mendengar kisah Ibu Asyah? Isteri Fir'aun. Lain. Bamang kau orang Muhammadiyah mambil Asyah kau untuk organisasi ibu-ibunya. Itulah wanita surga. Padahal lakinya kafir. Ya kan? Tetapi dia melayani suami, tidak pernah kepasayan, tidak pernah marabu, walaupun suami no kafir. Ibu Aisyah tu nak ditiru. Jadi sajak kini lah ada rumah spesial dibuatkan oleh Allah dalam sarugo untuk Ibu Asyah tu. Anak-anak ambo ibu-ibu muda ko agarnya buatan rumah sajak kini di sarugo oleh Allah, tirulah Ibu Asyah tu melayani suami. Ambo sampai kanan saraknya kambo kaji. Oh anak-anak kami ibu-ibu muda. Ya kan? Kalau suami kalian berkehendak bergaul
menyalurkan nafsu biologis, jangan donan mengecean panik. Kok dapat awak menawarkan dulu. Sudah semua Isa tu, dah, lalu lah dah, ambo teragak you dah. Itu. Kalau ada padusi, suaminya ingin menyalurkan nafsu biologis, ada yang panik, kemana sudah buat lamang, je tapai, cakap. Itu ibunya sumpahi di Allah dari sanjo tu sampai parak siang, jo malaikatnya. Ya kan? Apa caranya supaya awak masuk serugo serupa ibu Asia tu? Ya kan? Lah sudah salat berjamaah maghrib, sudah semula jemaah Isya, masuk ke dalam kamar sebentar. Disemprot badan harum. Jangan pergi beralik baru-baru kau orang lain nampak itu dia. Nang kadi sanang je minyak harun tu laki awak. Lai terang ibu tu. Kalau lo semprot badan je minyak harun tu, tukar bajunya nan tak bapa lu. Katia agi reksona. Sudah tu awak mengalai di depan tu dah. Lalu lah dah. Ambo rindu na je dah. Itu masuk serugo kalian nanti. Percayalah. Kau indak karik telingo dia. Ya kan? Ikut ibu suami rumah dibantak, kama cako lamo na pulang. Laki-laki ko bajakun bu, asa coknya kena bantak di bini ko, pahinyo keluar, basobok jo pacar lamonyo, jakunnya tu turun naik sekali. Biarlah ustaz nanya laki-laki tu, nyo bajakun mah. Ba ibu Asia tu Pak Ustaz. Ambo tarangan. Kalau nyo kama masak pagi, dafir keciknya ke Firaun. Ndak Firdaus do Firaun. Nang kalama samba di dafir. Aja tanya dulu itu. Firaun ko biasanya indak nan maha samba dinyo do. Rimbang mata aja semelado bawa lah. Tunyo pagatok maco sape bapanggang. Jadi ndak namaha nan lama tu. Ya. Tu di atas meja ada cambui pelakak kudo tu. Nyo tanyo dek Fir'aun, kuntu agak Asia kalau ndak lama sambada boleh berubah perangai ambo lakak lambo jo cambui tu je. Jadi ibu Asia lo di meja makan cambui tu je. Ya kan? Untuk cambui kalau dia kecik suami. Kalau ndak lama sambada cambui selambo je. Kalau yo ado itu Ustaz tu dilakak isteri itu indak tiru Nabi Ayub. Nabi Ayub Ustaz. Nabi Ayub ko kan sakit 7 tahun. Ndak ado pitih ke pembali bareh dek bininya ko le abuaknya panjang. Nyo kare abuak ko nyo jual. Kasakkan dahulu sebelum berjilbab orang kan basanggu sekadang ban serap tu. Atau pakai baju kebaya pendek, agi kain panjang babiron. Pakai kain panjang babiron, baju kebaya pendek sampi atau sanggu sekadang ban serap di lekang. Abuak nan dia teko baumbaan. Itulah habis kini di orang Minang, ambo bersyukur sadonyo lah bajilbab. Dado memanggaan sanggu kadang tu. Ya kan? Maram buik dia bangkulah singkik saya buat kecil Nabi Ayub. Ambo jual pembeli bareh dah. Kalau sehat ambo nanti, ambo ndak suku pedusi mengarah. Dan laka engkau 100 kali. Akalah tawaco dinyo nazar tu. Kironyo ialah sehat. Takana nazar. Kecil malaikat kainyo kumpulan lidi 100. Ya kan? Atau baituan saya kabini engkau tu. Di ku adona cambui de meja pak itu saya. Jangan dilacui ibu wak kulitnya alui. Tapi itu adab-adabnya begitu. Bu, di kampung ibu ko ada ndak suami nan suka minum kopi di lapau? Lai, asa bawa nak ya? Orang lapau ko manis mului. Jolo saya duduk awet dah. Kopi ginseng tetalu tapai. Ada orang di bukit di Pawah tu, orang meminum tetalu jahe.
Dia terbuki lah apa nak. Tu kamar magik mungkin. Mengaji zinan orang kan. Ya kan? Ala duduk orang kau minum teh talu beko ikat tengah no botol peles. Kiro no isi no pisang tapi pakai coklat. Makan lah iko dah. Ko diantar orang dari Pasaman Barat, iko namanya pisang salej. Baman ko nyawa itu nak diorang lapau tu agar galehnya tajua. Abai ko hari hujan aja no, de dingin hari dah dibuat dah mi talu aja. Acu itu, iya kan? Itu nang ibu tiru orang lapau tu. Suami tiba rumah lah ada kopi anan sukunya. Iya kan? Jan suami tiba di rumah tu katiak bau kambing, gigi balado, badan basah dipalu hak wangi-wangi lo kenyo. Siap-siap lah untuk dimadu. Sebab apa saya ulang-ulang ini di mana saya ngaji? Sekarang ibu-ibu banyak perceraian dan meminta cara itu padusi. Ko babayo na masuk ini ko. Padusi minta cerai ko. Abayonyo ibu jo apa kalau alun tahu ambo agi tahu. Seluruh dunia sekarang bapak ibu perbandingan banyak laki-laki jo padusi lah cie banding 8 orang padusi cie orang jantan. Akama dicari laki no dan 7 alai. Coba pikiran di Pak Kuat tu. Kemana dicari? Problem tu tak? Problem. Jadi nama nalah lelaki kok kecarai serupa ambo salah. Ba carai ustaz, carai mati. Carai duit jan. Kita simpulan kaji ko hari keluar lai. Kalau bapak jo ibu di tempat tinggal ndak biasa salat berjamaah subuh, kamu saji jo kamu salah, ya kan? Sudah kita mengaji go, pindah lai, hijrah lai, rajin lai kamu saji. Kalau ibu-ibu suko salamualaikum mencurigai orang, ajan dikawan jo itu lai, curigailah diri awak. Ndak usah mai tong orang nan kadietong diri awak. Nan ketiga kalau nan biasa mantiak ke suami kini diubah leh. Minta maaf kena jangan diulang balik. Sebab suami itu junjungan. Ya kan? Lah untuk ibu-ibu tu ah. Kini untuk apa-apa leh. Kalau apa indah amuh aja salat subuh berjamaah sudah kau kamu saji apa dia gia gala dek Nabi laki-laki salihah. Lain nama apa ditukar saleh jo salihah. Kalau amuh apa kodek lah lain. Ya kan? Jadi salat berjamaah lah subuh ke masjid laki-laki itu utama mana. Nan kedua jangan marabu kalau istri minta balanjo. Itu nafkah lain namanya. Indak inyo surang kamu makan tu do teraga awak sama do terubuak nyobuan. Teraga awak jo gulai jariang jo pucuk peranci nyobuan. Teraga awak jo rame-rame jo babe jo sup nyobuan. Ada orang jantan kau pak meminta pitih bininya untuk lanjut. Apa cik salah dompet engkau dia minta pitih panjang saya macam. Lai senang hati isteri di tuan. Indak. Lai senang bu. Indak. Di Maluku-nya di Sikoa. Laikan amu 1000 dia gih adinda pitih udah ikonya. Sabayo dia bekuat cari cek lain. Senang tak ti? Tapi kalau serupa cako, serupa mampih nape tadi, itu luko di dalam. Kalau luko di pisau, capek sehat. Kok nyampang luko di pisau tangan berdarah. 2-3 taweh panawa sanang nanindak tampak bakeh jo betadin nyo siek jo. Tapi luko di lidah sari ubeknya mandanyui ke ubun-ubun menggaga karangkayati di luar mungkin tak mengasan di dalam menaruh dandam samo jo kain dimakan ngange. Ada kain dimakan ngange? Lai dek lamo belipek dalam mari.
Baakain di makan ngangik tu. Disangko boleh buah nipah. Kironyo ampe bapa sagi. Di luar lipik nan tak berubah. Di dalam cair tiok ragi. Ya kan? Jadi apa-apa. Jangan marabo ke isteri. Di mana letak jalan ke guguh. Dakik pasar padang luar. Sungai Tanang je bukit tinggi. Tasabui airnya jani. Di macako pintu ke masuk, sinan lo pintu ke keluar. La de lapeh ibu-ibu juatinan suci jumukonan janiah. Apa kira lalai. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Itu bahasa lama tu.